Nic nie zadości mam. To jest strasznie chciałem unikać ludzi. Taki tryb. Gdzie, aniołeczku, się bawiłaś? Co? Co się nie bawisz teraz? Owieczką się bawiłaś, maluszku? Kochany mój? Co ty masz taki swój kącik, tak? Masz owieczkę? Jabłeczko moje śliczne. Kto się bawił? Pogadałam ci z babcią? No dobra, dobra. Jest ta owieczka? Jest. No jest. Tak. Cześć. Kto ty jesteś? Kto ty jesteś, Niniuś? Kto ty jesteś? Powiedz mamie. Powiedz, kwiatuszku. Co? Kto ty jesteś za kwiatuszek? Co? Gdzie pójdziemy zaraz? Na polko pójdziemy? Ach, pójdziemy na polko, tak? Bach! No i bach! I bach! I bach, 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 bach. Bach, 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 bach. Tu jesteś, malutku. Ach. Ach, ach, ach. To był bach. Ach, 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 to był bach. Zbieramy się? Tak? Tak, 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 tak. Pokaż ząbki. Są zębiska, są ząbki śliczne. Są. Dobra, ubieramy się i idziemy na polko Aści, tak? No dobra, dobra. Przechodzimy. Śpi sobie, tak? Chodź na spacerek. Cześć, kochani, śpi sobie. Świetnie, śpi się. Ładnie się. No i co to zrobić? Śpi sobie. No musiał. No już, śpi sobie. Spałaś z Misiuniem? Tak? Spał z tobą Misiu? Fajny jest. Tak. Tak. Fajny Misiu. Tak, spaliście sobie razem? Można go potermosić? Tak. Gdzie on jest? Gdzie jest Misiu? Gdzie jest Misiu, słoneczko moje? Jest. Jest. Kto to jest? Powiedz. Ten tutaj. O, patrz. Twój miś. Tak, podnosie go, podnosie. Termosić. Jest. Jest miś. Chyba ktoś do nas dzwoni. A już nie. Może to babcia, popatrzymy zaraz. Tak. Nie z misiem? Gdzie jest misiu, powiedz? Gdzie jest misiu? Gdzie jest misiu? Pójdziemy, Ajci, na poleczko? Tak. Kry, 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 kry. Dobra. Idziemy. Jemy kocyk. Też jest misiem. Kocyk jest z misiem. Tak, masz Lolo. Czekaj, proszę. Jest Lolo. Jest Lolo piękne. Tak, widać, widać. Jest. Spała na nim, tak? Dobra.
Agugu, agugu, agu, agu, agugu, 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 no tak, agugu. Komu spada skarpeta? No, już spadła, tak, spadła. Kto ma gołą nogę? Kto ma gołą nogę? Kto ma gołą nogę? Komu skarpeta spadła? Śmieszne, śmieszne. Śmieszne, no tak, goła noga, no to jest super. Agu? Agu? A co z Miśkiem zrobiłaś? No proszę. Misiek leży. Tak. Człowieczku. Agu. Agu. Piękności. Piękności. Gdzie jest Misiek? Gdzie jest Misiek? No, goła noga, goła. Pokazujesz, tak? Gdzie jest skarpeta? Śmieszne. Śmieszne wy skarpety, śmieszne, no. Tak. Mięciuś. No, super. A grrr. Powiedz coś. Się przekręcasz, tak? No i tak jest Mięciuś. Się kręci, wierci. Kręci się, wierci się. To cześć, no już, to cześć. To cześć. Teraz będę się kręcić, tak. Tak. Aha. No super. Misio. Ach, coś jeszcze nie idzie teraz. Coś ta łapka na mnie wychodzi. Ojo. Należamy się na kopy. Jestem w strefie kopa. Strefa kopa, tak? A gdzie Misiek jest? Tu siedzi, zobacz. Ach, Misiek. Tak, zapasy z Misiekiem. Dawaj Misiaka, leży Misiek. Dawaj. Dawaj Misiaka. Gdzie jest Misiek? Popatrz, gdzie jest Misiek? Siada tutaj koło ciebie. Trrr, siedzi. Dawaj Misiaka. Och. No, Misiek ciebie przygniótł. To jest Misiek ciebie. No tak.
Dobra, Minia. Co robimy, pa, pa, pa? Buziaki? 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 No, słoneczko. Hej, hej. Ty króliku mały. Króliku mały, to jest noga królika, tak? Dobra. Pa, króliczko. Pa, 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 pa.